יא, מיינע טייערע ברידער. פאר דער אייבערשטער רחמנות האבן, דער אייבערשטער רחמנות האבן. אזעלכע טייערע געסט ווי איר זענט, און זיי ווערן פינסטער ווי דאס קען נישט זיין. עס מוז זיין ליכט. איך וויל דיר דערציילן א מעשה פון מיין זיידן. מיין זיידע האט געהייסן ר' אריה לעווין, דאס איז דער שווער פון הרב אלישיב. הרב אלישיב איז מיין שווער, און זיין שווער האט געהייסן ר' אריה לעווין. ר' אריה לעווין האט דערציילט אז ער איז געפארן, ס'איז געווען א איד וואס איז געפארן אויפן באן, און דער מציל איז געווען אין וואלאזשין, און ס'איז געווען אויף דער באן איז געפארן דער רידב"ז, דער רידב"ז האט געמאכט הרב מסלוצק, איז ער געווען אנגעטון מיט זיידענע קליידער א זיידענער בגד, ער איז געפארן אויפן באן און ער איז געפארן ביז ער איז געקומען צו א תחנה פון וואלאזשין. האט מען געזען אז בחורים פון וואלאזשין גייען ארויף אויפן באן, האט געפרעגט דער רידב"ז, בחורים פון וואלאזשין? ווי קומט מען דא ארויף אויף די באן? מען לערנט דאך היינט. האבן זיי אים געענטפערט, מען האט היינט פארמאכט די ישיבה. היינט! די רוסישע די רוסישע רעגירונג האט געזאגט אז מען לערנט נישט קיין רוסיש פארשליסט מען די ישיבה. איז ממילא געווארן די ישיבה ליידיג, האט דאס געהערט דער רידב"ז, געווען אנגעטון בגדי יום טוב, ווייל מ'האט אים דאן געגאנגען מכתיר זיין דעם רב פון סלוצק, האט ער געריסן קריעה און צעריסן דעם בגד, און האט געשריגן ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם דיין האמת, און האט אנגעהויבן צו וויינען אז די גאנצע באן אידן האבן מיטגעוויינט מיט אים. וואס איז? מ'האט פארמאכט וואלאזשין האט ער פארמאכט. מ'האט פארמאכט וואלאזשין ס'איז דאך וויכטיג ממש. דער אייבישטער זאל העלפן אז מיר זאלן היינט נישט זען קיין מצב וואס מען פארמאכט ישיבות. איז וויל איך היינט לערנען עפעס פון וואלאזשין. שוין, דער נציב זאגט אז די מעשה איז געווען פאר דוד המלך, ס'איז געווען א פרוי, א קלוגע פרוי, זי האט געוואלט ראטעווען אבשלום, האט די קלוגע פרוי אים געפרעגט א פראגע, זי האט אים געזאגט, דוד המלך, איך האב א קינד וואס האט געהרגעט, זענען געקומען און מ'האט אים, יעצט איז זיינער א ברודער דער גואל הגדול האט אים געהרגעט, יעצט וויל מען אים הרג'ענען דעם זון ווייל ער האט געהרגעט א שלא כדין, ואתה תכבס גחלתי, איך וועל בלייבן אן קינדער. האט דוד המלך געזאגט, בלייבן אן קינדער, איך וועל עס נישט צולאזן. דא שטייט די געשיכטע, אזוי זאגט דער נציב, און דער נציב פסק'נט אז אף על פי כן, כאטש דוד המלך האט אזוי געזאגט, די הלכה איז אז ער איז חייב מיתה. פון יענע סוגיא פון דעם תנך לערנט ער עס ארויס. זאגט דער נציב, דא שטייט מכה אביו ואמו, זיי האבן נישטא קיין אנדערע קינדער, פון דעסוועגן יותין אותו, מוז מען הרג'נען. איך האב געפסקנט דא אין שפיטאל. אז דעם זון מוז מען ארעסטירן, מען מוז אים ארעסטירן, איי דער טאטע וועט דאך בלייבן אן קיינעם, ס'איז מען רעכנט זיך נישט מיט דעם, אויב עס שטייט אין נציב אז מען הרג'עט דעם קינד כאטש דער טאטע וועט אים איינבעטן זיך רחמים, האב איך געזאגט די זעלבע זאך דא אויך, אבער איידער איך האב עס געפסקנט דא אין שפיטאל בין איך געפארן צו רבי אלישיב. היינט האב איך נישט דעם לוקסוס האב איך נישט, איך האב געפרעגט, זאגט ער אוודאי דארף מען אים ארעסטירן, פארוואס? זאגט ער ווען דו האסט רחמנות אויפן טאטן, פארוואס האסטו נישט רחמנות אויפן זון, דארף דאך אויף אים רחמנות האבן, ער וועט דאך ער וועט דאך האבן דעם גיהנום וועט ער דאך האבן, ער שלאגט א טאטן שלאגט ער דאך, מען מוז אים ארעסטירן מוז מען, מען מוז אים אנלערנען שכל, האט ער געזאגט רבי אלישיב מען מוז אויף אים רחמנות האבן. און אזוי ווי שטייט אין נציב, דארט הרג'עט מען, דא דארף מען ארעסטירן. אבער געפרעגט הרב אלישיב, אבער דער טאטע פרעגט דאך ווער וועט קומען צו מיר? און וואס האט ער מיר געענטפערט הרב אלישיב? און אפשר טרעפט מען וואס ער האט געזאגט. ער האט געזאגט ס'איז דאך דא א שכונה רמת אלחנן, דארט איז דא א רב, דער רב וועט צו אים אריינגיין. איר ווייסט וועם ער האט געמיינט? ער האט מיר געמיינט. איך בין דער רב פון רמת אלחנן. האט ער געזאגט ס'איז דאך דא א שטעטל ס'הייסט רמת אלחנן, דארט איז דא א רב, דער רב וועט צו אים אריינגיין. דאס האב איך באקומען א מתנה פון הרב אלישיב. א מתנה! און איך וועל אויך צו אים אריינגיין. יא. די משטרה, ער האט זייער געוויינט דער זון, און די משטרה האט אוועקגעשלעפט אויף אים א מענטשן, און מ'האט אים געזאגט אז מיט א תנאי, ער וועט נאכאמאל אנרירן דעם טאטן, וועט ער קריגן 10 יאר טורמע, און די משטרה האט באשטעטיגט אז ס'וועט מסתמא מער נישט פאסירן. האט די משטרה נישט געטון וואס הרב אלישיב האט געהייסן, אבער ס'איז געווארן מסודר. דאס איז געווען דער פסק וואס איז נוגע צו דעם זון. יעצט וועלן מיר רעדן וועגן די ערשטע שאלה וואס איז געווען. נאר איידער איך גיי דאס דערציילן וויל איך אייך דערציילן א מעשה פון אמעריקע, א אינטערעסאנטע מעשה. ס'קומט צו צו א שאלה פון אמעריקע, גאר א אינטערעסאנטע מעשה. שרייבט אונז א איד א טעלעגראם, אפשר האט איר עס געהערט אפשר נישט היינט, א מעשה פאר יארן, פאר עטליכע יאר צוריק. דער איד דערציילט אזא געשיכטע, א מבהיל'דיגע זאך. דארט דא אין אמעריקע כבישים וואס הייסט אוטוסטראדא, איר ווייסט וואס איך מיין? מען פארט און עס איז נישטא קיין ארויסגאנג, מען פארט גאנצע שעות פארט מען. זאגט דער איד איך בין געפארן און מען גייט נישט ארויס, און איך האב געדארפט ארויסגיין, האב איך געזוכט א פלאץ א טואלעט זאל קענען ארויסגיין, מיט די כביש קען מען נישט, האב איך געטראפן א געסעלע אין די רעכטע זייט פון גרויסן כביש, דארט שטייט עס א בית הקברות פון קריסטן, נוצרים, שטייט א גרויסע שילד, און איך האב זיך פארגעשטעלט אז דארט וועט מסתמא זיין טואלעטן. אלע פארשטייען וואס איך זאג? איך בין געפארן דארטן זאגט ער. איך פאר, איך גיי דארטן אריין רעכטס, האב זיך אפגעשטעלט דארטן, איך בין אריין אין טואלעט, און איך גיי ארויס דארטן זעה איך אז מענטשן גייען, און ס'איז געווען מסתמא א לוויה פון א נוצרי. איך בין געגאנגען מיין וועג, איך בין נישט געגאנגען דורך צו די לוויה. איך בין געגאנגען, איך בין געגאנגען, און די מענטשן זענען געגאנגען, איך בין נישט געגאנגען, איך האב נישט געוואוסט אפילו ווער דאס איז, ווער ס'איז די לוויה. איך האב זיך אפגעשטעלט איידער איך גיי אריין צו מיין אויטא אויף צוריק, שטעלט מיר אפ א פקיד, קוקט אויס אזוי ווי א שוטר, און ער פרעגט מיר ווי מען רופט מיר, האב איך געזאגט, וואו איך וואוין, האב איך אויך געזאגט, און דעם נומער פון אויטא, און מיין תעודת זהות, איז דא וואס פרעגט תעודת זהות, א פאס, יא, פרעגט, האב איך עס וואס דא געזינדיגט? זאגט ער, האסט גארנישט געזינדיגט, אבער דאס מוז איך איבערגעבן דעם דעם שופט. זאגט ער, אויף מיר געפאלן, ס'איז א פחד איז אויף מיר געפאלן, אפשר טאר מען נישט אריינגיין אין א בית, כ'האב נישט געוואוסט וואס דאס איז. גוט אבער וואס קען איך טון? איך האב געגעבן די פרטים, איך בין ארויסגעפארן נאך די לוויה. גייט אריבער א חודש צו 2 חדשים, קריג איך א בריוו פון בית המשפט, דער אמעריקאנער בית המשפט, מען בעט דיר זאלסט קומען צום שופט, זאלסט זיך נישט שרעקן, ס'איז גוטע זאכן. איך קום צום שופט, פרעגט ער מיר, זאג, דו ביסט געווען אויף די לוויה? איז יא, איך בין דארטן געווען. דו קריגסט 100,000 דאלאר קריגסטו. ווי קומט צו מיר 100,000 דאלאר? זאגט ער מיר אזוי, דער נפטר, דער גוי, דער נוצרי, האט קינדער, שלעכטע קינדער. האט ער באשטעטיגט אז די קינדער וועלן נישט קריגן גארנישט, יעדער איינער וועט קריגן א דאלאר בירושה. און די גאנצע ירושה וועט גיין פאר די מענטשן וואס זענען באגלייטן ביי די לוויה. איז דערפאר, ווער וויל, און דאס איז געווארן פארשריבן, איר האט עס געהערט די מעשה? יא. זאגט ער מיר אזוי דער איד, איך האב געדארפט זאגן פארן שופט איך בין געווען אויף די לוויה. איך בין נישט געווען ביי די לוויה. איך בין געווען ווייל איך האב געדארפט ארויסגיין, אבער איך בין. פרעגט ער מיר אזוי, זאג, איך דארף מצהיר זיין, כאטש עס איז נאך געווען דארטן א שוטר, א נישט געשטעלט זיין א ממונה פון בית המשפט, און ער האט מיר געזען, אבער איך דארף עס אויך באשטעטיגן. דאס קריג איך 100,000, ס'איז א ים מיט געלט, 100,000, א ים מיט געלט, ס'איז א גרויסער מיליאנער ווייזט אויס. און די מענטשן האבן קיינער האט נישט געוואוסט פון דעם אז דער מענטש האט געוואלט קריגן געלט. פרעגט ער מיר א שאלה, דאס אנקומט דא אין כולל, מ'האט געדארפט ענטפערן אויף דעם. פארוואס דא נישט אין אמעריקע? ווייזט אויס מ'האט נישט געוואלט מ'זאל וויסן דארט, איך ווייס אויך נישט פארוואס. ווייזט אויס מ'האט נישט געוואלט מ'זאל וויסן, דא איז א שטילער ארט אזא. וואס ענטפערט מען? וואס ענטפערט מען? ווייסט מיר האבן געענטפערט ער זאל נעמען די געלט. פארוואס? ווייטער א נציב. אין נציב שטייט אז די אלע באגלייטערס וואס האבן באגלייט יעקב אבינו אויף די לוויה, שטייט אין נציב, זיי זענען נישט געגאנגען לשמה צו שוין די לוויה, זיי זענען געגאנגען ווייל פרעה איז געגאנגען, און מען דארף מיטגיין מיט דעם, און עס שטייט אז די אלע שטייט אין מדרש זענען געגאנגען אויף די לוויה זיי קריגן שכר, די אייזלען קריגן שכר. זאגט דער נציב, ס'איז דא מצוות וואס דארף נישט האבן קיין כוונה. יעדע מצוה דארף האבן כוונה, תפילין, טלית, תלמוד תורה, אבער ס'איז דא מצוות בין אדם לחבירו, אזוי ווי צו גיין אויף די לוויה. מיר אינטערעסירט נישט וואס דיין כוונה איז געווען, אבער דער מת האט געהאט כבוד. אן דיר וואלט געווען פופציג מענטשן, דו ביסט געווען געווען 51 מענטשן, איז דער מת האט באקומען דעם כבוד. און אויב דער מת האט באקומען דעם כבוד, הייסט דאס אז עס האט משתתף ביי די לוויה. זאגט דער נציב סוף פרשת ויחי, זאלסט וויסן זיין אז עס איז דא מצוות וואס מען דארף נישט האבן קיין כוונה, און ס'איז געגליכן געווארן צו די מדרש און די גמרא וואס זיי זאגן אז איינער פארלירט א פרוטה און דער עני האט עס געטראפן קריגט ער שכר, כאטש איז דער פארלירער הע האט גארנישט געמיינט, ער קריגט שכר, ווארום? הע אזוי האט ער, ער האט למעשה איז פון זיינע געלט האט א עני באקומען א שטיקל ברויט. זאגט דער נציב, ביי לוויה איז נישטא קיין מצוה לשם מצוה, דו ביסט געגאנגען צו מענטשן וואס האבן געזען האבן געזען אז ס'גייט 51 מענטשן, אלע 51 גייען די לוויה, האב איך אים געזאגט ס'איז נישט וויכטיג וואס דיין כוונה איז געווען, האסט נישט געוואוסט אפילו ווער דאס איז, ביסט געגאנגען סתם, נישט וויכטיג. איין זאך איז יא וויכטיג, למעשה האט דער נוצרי געהאט 51 מענטשן, און ממילא דו ביסט איינער פון זיי און דיר קומט די געלט. דאס דאס האב איך אים גע'פסק'נט. און כ'האב געברענגט א ראיה. ווי די ראיה? ווייל דער מדרש זאגט אז ס'איז געווען אמאל א רשע וואס האט געהאט א ריזן לוויה, ס'איז געווען א צדיק וואס האט גארנישט געהאט קיין לוויה. ווער איז געווען דער רשע? עפעס איינמאל האט ער געטון א מצוה דער רשע האט זיך פארביטן דארט, ס'איז געקומען שוגגים, מ'האט פארביטן ביידע מיטות, און דער עולם האט געמיינט אז אין די רעכטע זייט ליגט דער צדיק, האט דער גאנצער ציבור פון טויזנטער מענטשען באגלייט, און ס'איז נישט געווען דער צדיק, ס'איז געווען דער רשע געווען, און דער צדיק איז פארקערט, מ'האט געמיינט אז ער איז דער רשע, איז קיינער כמעט נישט געווען דארטן, ער האט עס באקומען צוליב א עבירה וואס ער האט געטון. זעט מען פון דעם אז די כוונה ס'אינטערעסירט נישט די אלע מענטשן וואס זענען געווען ביים רשע האבן נישט געמיינט דעם רשע, זיי האבן דאך געמיינט דעם צדיק, אבער סוף כל סוף איז דא געווען די לוויה, סוף כל סוף איז געווען דער כבוד, ממילא האב איך גע'פסק'נט אים ער קען נעמען די געלט גערנער. איך מיין אז מיר דארפן ענדיגן. וואס איז מיט די ערשטע מעשה? די ערשטע מעשה איז אזוי, ס'איז דא א ספר אויף אור החיים הקדוש, איך ווייס נישט צו איר האט אים, אבער דא אין ארץ ישראל איז געדרוקט געווארן ספר אור החיים הקדוש, דארט שטייט עפעס וואס א געפערליכע מעשה, איך ווייס נישט, און איך האב געזען איבערגעזאגט הרב אלישיב, איך ווייס נישט וואס ער האט זיך ווען מתייחס געווען צו דעם, ער האט עס אויך געווען אנגענומען צו נישט. דארטן דא א מעשה ביי אור החיים הקדוש אז ס'איז געווען א מענטש וואס האט געגארגעט דעם טאטן מיט די מאמע צוזאמען. מתוך כעס האט ער זיי געהארגעט. שפעטער איז ער אריין אין א געוואלדיגן מרה שחורה, און ער איז אריין אין די אזא מרה שחורה און ער איז געווארן א באנדיט א גרויסער. און ער האט נישט געטראפן, ער האט נישט געטראפן קיין וועג ווי זיך צו אפצוכאפן, ער האט געהאלטן אז ער איז א פארלארענע זאך, האט ער געטראפן דעם אור החיים הקדוש, האט ער אים געזאגט, איך וועל דיר אויסלערנען וואס דו זאלסט טון, וועסט נעמען א קליינעם שלאנג, וועסט אים האדעווען 7 יאר, ביז ער וועט ווערן א גרויסער שלאנג, און דער שלאנג וועט דיר הרג'ענען, דאס וועט זיין דיין כפרה. האט ער עס געטון. שטייט אין דעם ספר אורות אור החיים.